Da vidimo. Samo ti odisniš. Bravo! Ajmo krug. Evo, Klara je nestrpljiva. Bravo! I zvoni dok vozi. Bravo! Ispred sebe samo bravo. Sad krug, već zakreni. Bravo! Bravo! To! Bravo! Bravo, samo ti gledaj ispred sebe, bravo! Pa ti si to negdje vozio prije, Andrija, ti mene zapršavaš. Pa gdje si ti to tak naučio, Andrija, vozit? Ajmo pa, to! Bravo! Čekaj, za početak je malo teže. Znaš kako ti započneš? Uvijek ti je najlakše, uopće pokazati. Ovako se digneš ovu pedalu, ovako, i onda tako da možeš nogu stisniti i odmah slijegneš. Kužiš? To. Jesi ti vidla naši? Da! Fakat mu ide dobro. Jesi vidla, Klara? Jesi vidla ti? Bez problema. Bravo! Evo sad ću ti pomoći poći. Evo, gotovo.